Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mojlisor sórar bái bondú ókkol. Toi Rohingyar koumor de asé, fuziyan ókkol bekkúnottú gaa zoler, dil zoler, Rohingya koumor dihan Allah. Lekin kessú bái ende de asé, hoói aiyér hók hotá, ar kessú bái ende de asé híyanoré ki hoódde híyan cúndor gorí buzí no farer. Te buzí no farer de tattú eddur somos nái de, hé hísabe buzí no farer de óibo. Allaye buzíbolla toufik douk. Te hás gorí aziya ze mabalagar óiye zero pointor mazé 18 tarikká maijjé de hoggúa department miliyóre héen hoór. Lekin tamam dhahait bekkúnor de asé sordar óiye de íba honnúa sordar boinne de íba Bangladecór hókumot. Kiyólla hoilé Bangladecór hókumotottí Rohingya koumoré loiyaré foicá háma forer. Ek lombor. Foicá hámai no faittó buliyóre Bangladecór hókumote yar agottú no hoitó, hoiyé de fúinno, zibá niki Bangladecór fodhámontiri Cék Hasina hoó de íbaye hoiyé. Tóile rifuzi ailé decór mazé unnoti ó. Héen hoiyé. Híyar baade yó tamam duniyattí de asé, ziín foicá gorí tuliyóre aná foré, há foré, luwa foré, híin baade Cina adde Bormáre hátot loiyóre ziín boiçók ókkol goijjé, híinor mazé fas goríbolla buli. Tóile de asé, ekkán hotá de asé, yar agottú hoiyé de hár uggúa bái ende fúinno. Tóile Cina adde Bormá hátot loi baade yó de ettór mazé Rohingyare tarár mone hoó de héndilla estemal gorí no farer. Fura duniyaye de asé Rohingyar hókore tulí diyé. Toi Bangladecór hókumote yó yar agottú becá becí faida ókkol hásil goijjé. Keén faida ókkol hásil goijjé héen hoilé hár uggúa bái ende de dehór. Ziín Bácon Soror mazé gór baindé, Bácon Sor hoó de yían aijja bout lamba thaim dóri óiye de. Eto bosór foijjonto Bácon Soror mazé zaiyóre ekkán uwá dará ekkán ŋari no fare. Aziya rifuzir kemor mazé ze ettór mazé rifuzi foóñiccé goi, híinoré daháiyaré fura duniyairé Bácon Sor hoó de yíanoré moidan ekkán banaiyé Bangladecór hókumote. Tóile duniyaye de asé saádde hé mozin óile hók loiyaré Rohingyattu zaa foredde óile zindigi abadul abad zetodin duniya yián baki asé hétodin hók sára zodi Rohingya táke Bangladecór bazar gorom táibo. Yián bekkúne hoi faro. Hétolla Bangladece añáráre bála ek dhákottú goillé yó, ar ek dhákottú de asé zafai diyóre añárár hók faito no dibo. Ar zodi fura duniyaye añáráre hók dilé yó, hók dite dite taráttu zeddúr añáráre loi faida hásil gorá foré híin gorí félaibo. Híin bekkúne dehór. Aziya Bangladecór hókumot zinda táiyore, endilla fucák tucák loiyaré, nangeram loiyaré, inifóin fúinda, tóile ziínor fúañti zaiyaré more, ziínore maijjé goi, ziíne zaiyaré marer, héndilla manúic dekíyore baade yó Bangladecór hókumote, tóile de asé ziíne nizor hókore tuar, híkka mon diyóre de asé hítararé maribólla kucíc gorér. Híbare, ki añárar híba ki Rohingyar ducmon óiye de, naki de asé Rohingyar dustó óiye de? Zibá Bangladecór hókumot híba. Híbaye zodi Rohingyare zulum gorédde híyanor mazé bordac no goittó buliyóre, aziya yar agottí rifuzir kemor mazé zedún onjara diyé, aijjar yián loiyaré sobut goró. Yián loiyaré monti dehó. Hóde ARSA ye fura dibo hoór. Héen hoiyaré sóutore bodoli di, abasore bodoli di, héndilla héndilla puri garam gorí gorí de asé, ARSA ye hoódde, ARSA ye mocora goródde, héen hoi hoi. Añára ARSA, añára de asé fóla zagar mazé oin diyum. Héndilla hoi hoiyaré becá becí kemor mazé oin ókkol diyé de asé. Tóile Bangladecór hókumotottí rifuzir kemor mazé oin dillé yó faida. Ar zeton kembo furi giyé goi hoilé, hé dun kembo híinoré daháiyaré, hé toán góroré daháiyaré, kuriyán gór fúille híinoré dhoilla bodhoilla gorí fotó dahái faillé mottor, taráttu héndilla dui cóttan madi fare de hé dun de asé, amodoni ókkol ói zagói. Iín dehá foribó, iín bái entottú zana foribó. Toi hétolla hoóidde yar agottí yó zibá tonzim bole hoói, ARSA sur ókkole de asé Bangladecór zobinor mazé tíail, ziyán Rohingya koumor foicá loiyaré, Tuáinga hálar mazé zobin kini loiyaré, híyan mazé tíyaiyaré tará hátiyar tatiyar loiyaré de asé accíl. Hé zagar mazé ódode Bangladec hókumote Bormár loi folosi gorí ahér ki goijjé? Tarár hátiyar tatiyar gosái de goi hoi loiyaré nestanabud gorí durai di félaiye. Tonzim báñgi giyé goi. Lekin taráre ekkán bána di faijjé de ki hoilé, tuáñra ham goróya no, bout bosór fali táiyi, tuáñra Bormár uzu hók loibolla keéngorí zade rasta yían no sinó. Tóile kessú tuáñra gelé yó héçe de asé, tuáñrare mari fúi de asé, fúrai félé. Héen hoi, tuáñra hátiyaror laikka no bóli hoi, bána tiyar gorí óre de asé tará rasta yían daháiye de uá. Hátiyar gín loi, taráre decóttu durai di félaiye. Sárhar ói giyé. Híyar baade ze kessú accíl, héen loiyaré tará ham goríyum bóli hoi hoi fura duniyaittú foicá gorí tuliyaré, Bangladecór mazé hái hái gór duar ókkol bañdíyoré, ziín Bangladecór nationality ola boni giyé goi, hítarattú dec laadde néki? Hítarattú decór ocánti laadde. Hítara decót zodi cánti táke de óile tará bicí ferecán ói zagói, tarár amodoni bon ói zagói. Hétolla tará decór ocántire saá de. Rohingya koum zetó ocánti óibo, gutto bábe tará ziín faibo hoi inoré de asé, Rohingya koumolla ham gorír bóli hoi, Bangladecór hókumotoré kessú hábaibo, tará kessú háibo. Hétolla Rohingya bazaror mazé bicí besa za. Kiyá bicí lamba thaim lóti Rohingya gulam boni roiyé de, zulumor tole asé de, híyan fura duniyai zani faijjé. Yar bout age lóti. Tóile añárar umoror mazé, aijja 50 bosór umor óiye, añára 16-17 bosóijja umoror mazé fúinni de hondilla hoó de, Ibrahim Gombori hoó de, Rohingya koum abas tulíyoré hoó de Bormár mazé aiccé, héen hoilde bicí zobonor. Tóile añárar bout báiyaindóttu de asé, yad táibo. Tóile híya añáráre zulum goitté goitté hár ekkán hók zettór mazé añáráttu loféler, añárar honó rait zettór mazé norakér, abas íba tulíyoré duniyar torfóttu Ibrahim Gombori hoó de íba giyíl de dec yíanor mazé. Tóile híya lóti añára mazé mazé duk fai faiyaré aite aite ahér ARSA hoó de íbaye uçíyoré zettór mazé dómki uggúa diyé, tóile de asé añára ham goijjúm, añára mariyúm, añára dóriyum, héen hoi Bangladecór zobinor mazé fotó motó daháiye, tóile añára zaha zobin séen gorí añáráre híya uggúa dóulanot gorí félaiye. Tóile hétolla hoóidde mor báiyain ókkol, Bangladecór hókumotor ek lombor faida, tóile dui lombor faida, ARSA hoó de híbar. Aijja hítara miliyóre zendilla gorí ARSA-re muúnti diyóre hókumot fisótti táki tíyaiyóre, tóile Rohingya koumoré ziri fuainor mazé maitto giyé. Ziri fuainor mazé giyé de Rohingya koum híinoré Bangladecór hókumotottí maribár honó kanunor mazé nái. Zodi kanunot táito, tarár mone zeén hoó héen gorí faitto. Hétolla zat théng tar goddonat tulí dibolla bóli, tóile aijja ARSA-re muúnti di, duniyai zettór mazé ekkeda Al Jazeera hóboróttu, tóile itará faida gorér. Fura duniyai zedde héen baade Rohingya koumoré zendilla murudattú de asé hoor hári loi fán gorí, taráttu thiañ foicá tulí tulí loór, héen hoói héçe NGO ókkol asé, héçe de asé sáfi ókkol asé de tuáñra hoói faro reportar ókkol. Híinor hanor mazé zettór mazé abas yían giyé, híinor zoriya fura duniyair mazé ódode hóbor ókkol, aijjattú hailla, haillattú hoóru. Keén keén gorí de asé Báican soóror mazé maincóre áte holome bañdíyoré de asé bola zuri, bola zuri logiyé. Híin bekkín hóbor duniyar agagura foóñicce. Aijja híyanor zoriya tóile de asé Bangladecór hókumotottí ekkán rasta ektiyar gorá forer. ARSA-re muúnti di, tóile ARSA-ye maijjé bóli hoi, zat théng tar goddonat tulí dibolla, fura duniyare daháibolla, ekkán rasta ektiyar goijjé de híyan añára zaiyóre, ódode Rohingya koume, Rohingya koumoré zulum goríbolla ekkán rasta yían boinné diya. Yían banaiyé de. Kiyá? ARSA-ttú de gunó ariyór. Duniyair mazé ARSA-ttú de gunó ariyór. Bangladecór hókumotottú gunó ariyór de noó. ARSA ziín asé híine oinno oinno decót, tóile de asé hás gorí behísta Bangladecót birat foicá ola boinné de kilói. Tará honó címiçor hán gorí, héçe honó de asé honó gudamor mazé soori gorí, bostá boi, fusá boi héen gorí, foicá hámaiyóre de asé gór bañdé de. Tóile de asé tará foicá ola boinné de, zaga zobin ola boinné de noó. Íin Rohingya koumor foicá loiyaré boinné de. Hétolla ehón yar agottú zedún deikkó, foóila cúrur mazé Monna gurufore maijjé de, Bangladecór armi dipartment zaiyóre, híyaiyó hane kuwale bonno dóre fán de, ettór mazé tará Nobi Sunnar guruf, Monnar guruf hoó de híine, ARSA hoó de híine miliyóre, maiyafuain foijjonto mosjidor mazé nomás foitto zadde manúic híinoré dase guli goijjé, héndilla híin bordac gorí nofarí Bangladecor hókumote nizam mari giyé ar óiye, dahaitoré giyé falor bóli hoói zettór mazé bonnam óibo fán laiggé, tóile dase tará ekkána gorí dómki diyóre rukkíl de. Híaiyó, ziín guragara asé híinottú bodola loileyó, híinor hamani fut, ziín dase sódor ókkol, híinor mosóul ókkol asé, híinoré tará dase algual diyóre basai rakí diyé. Hétolla añárar báiyaintottú buzá foribó, fura duniyaré zana foribó iín. Añáráre Bangladecor hókumote gorédde zulum. Edda hóttu faní diyóre ar edda hóttu guijja maredde híba Bangladecor hókumot. Añáráttu yián buzá foribó, fura duniyaré zanai diyóre hoó foribó añáráttu. Fura duniyaré hoóidde Bangladecor hókumote añáráre edda hóttu guijjat mazé faní der fán gorí, agattú faní diyóre guijjattú haçedde híba Bangladecor hókumot. Bangladecor hókumote saité bóli nobi sunnaré dóri faille hoóde 10 lak tiañ foriskar. Héen hoóiyaré nobi sunnar dóil manúic, tóile dase monna hoóde ítar dóil manúic dóri baade ó eri di féle. Eri dedde kiyólla? Hítararé fura WY hoóde híin Bormáttu aní fura duniyair mazé sáfalai gorí diba Bangladecor hókumotor fulic fiyada saic asé de híine gorédde, híine foicá hamadde. Hétolla hoóidde fura duniyaré leká dukár sáte, abasor sáte, ze ze zubanor mazé faro hé zubanor mazé foóñsai diyóde, añáráre zulum gorédde híba Bangladecor hókumot héen hoóiyaré. Kiyá ziri fuainor mazé zibá uçé, híbaré mone hoilé Bangladecor hókumote añáttu nái, aññí di nofarí né hoói nodilé faribó de. Ze honó duniyaittí, híba kafer ók, híba mone hoilé dase insán bóli hoói uggúa duténgiya januar dóil ók, híba yá aiyóre dase ziri fuainor mazé giyé de iín hái nofarí, loi nofarí, tóile dase itará duk fai, zulum hái, héndilla hodún manúic ehón modot goitté sailé modot goríbar dase ezazot asé. Honíkiye mana goríbolla ezazot nái. Ziri fuain hoóde yián héndilla zaga. Tóile aijja héndilla ekkán zagat zaiyóre dase Bangladecor hókumote añárar maa bóinaindóre héndilla héndilla. Yar agottú motto dase, ódode arosor fuain loi taráre dase rabar diyóre zulum goijjé goi. Tóile yar motto zai ekkuare gór uddúa fura der goi. Iín honókkoda duniyair lo kanunor mazé nái, duniyair kanunor baáre zaiyóre zulum gorédde híba Bangladecor hókumot. Yián añáráttu fura duniyaré zanai diya foribó. Tóile mor báiyain ókkol, azi maramari uwá goijjé. Bangladecor hókumote bara diyé fán gorí, manúic sairó dhákottú niyoli nofaré fán gorí, óinle fura dedde ottór mazé, ze hókumote fura diyóre niyalai diyé, híinottú foijjonto tóile dase koumoré koume endilla ekkán fura dibo hoói, gíra hári diyóre dase tará decór mazé hékule far goré basai loiyé de héndilla hodún októr mazé. Tóile Bangladecor hókumote añáráre dase zendilla zulum ín goijjé, iín duniyair mazé nuaçe de hotá. Hétolla hoóidde mor báiyain, ziri fuain hoóde yiánor mazé ze honó kiyé zaibo zouk, ze honó decóttu zaiyóre uddúa, Bormár adde Bangladecór baade oinno decóttu zaiyóre uddúa zodi ziri fuainor zaga hoóde yiánor mazé zai faillé híyanor mazé asróy loi faro sa. Hétolla hoóidde tuáñra soó, Bangladecor hókumote ki añáráre bálai goijjé náki burai goijjé? Hítarar niyot ki añáráre goríbo de bálai náki burai? Hétolla hoóidde tamám báiyaindóttu báfa foribó, duniyaré fúnaiyó diya foribó. Zeddúr faro eddúr leháleki goríyore, ze báiyainde holom loiyaré hoói faror, ze báiyainde zuban loiyaré hoói faror, híinottú duniyar hane hane foóñsai diya foribó de, duniyar zedún zimmadar ókkol asé, zedúne mati fare, endilla nizor ekkán raáitolla bóliyore, ar zonor raáitoré hótom goródde híinolla zedúne mati fare, hédúne matibólla ekkán rasta gorí diya foribó añáráttu. Iín añáráttu asé, tará hoói fare de héndilla ekkán zagat mazé, ze honó palimenor mazé e hotá yián tulí dóri fare de héndilla añáráttu zanai doon sa. Bangladecor hókumote oóliyare ziín mujorim ókkolore lamai diyé, híine maredde ottór mazé hodún gura gura masum ókkol. Yar agottí maijjé de héçe bútore uggúa maiyafua, uggúa gura fua óiyore baade 3 dinor din gulir mazé maijjé de. Híin Bangladecor hókumote no deké, ítara tazarut goijjíl né? Tuáñra endilla hodún masum ókkolore keén zaiyóre maror, héen hoiyóre tazarut goittó bóli. Tóile híin yar agottí zani baade, tóile tará zodi basai óile, birkule birkul héçe ar uggúa honó dipartment zaiyóre hítarare zulum gorí no faittó. Ar noóile soó, Bangladecor hókumote ehón endilla hoibó, ziri fuain hoóde híyanor mazé añára hókumot no gorír, tará tará maramari giyé de, héen no hoi faribó. Tóile Bangladecor hókumote éçe giyé kiyólla? Héçe zar kiyá? Ziri fuainottú niyolodde manúic híine sairó dhákottú guli diyóre oólor kiyá? Yiáno báfa foribó. Hétolla hoóidde ek lombor mujorim óilde Bangladecor ziín héçe hátiyar dóijja dipartment asé, híine añáráre maredde. Hétolla hoódde mor báiyain ókkol, zattí zeddúr kepasiti asé héddúr loiyaré fura duniyair háne háne foóñsai do. Allaye incáalla dua hók diyan honódin dhufai no faribó, hámaká báci uçí zaibói. Yián no dekón ni, héçe ki Bangladecór hókumote hoitó giyíl dé né? Ó dode Ruáingaré zulúm gorédde hétolla, reportar ókkole dekér, héçe zedún NGO ókkol asé íne bekkúne dekér. Hondilla, hon kisím, hon kisím gorí maincóre zulúm gorér. Hon uggúa biyaraimma, héçe dase cúñço cúñço biyaram óile, duwá dase eñadi sindi gorí duñrai dedde, duwá fanadul di gorí duñrai dedde, uggúa farasitamol di duñrai dedde. Héçe ekkán honó mikká honó edún daktar hána diyé dé. Bekkún tará gozzok gorí hái feledde. Uggúa dhoóñr biyaraimma óiye en hoilé, ó dode fura faijjattú, ó dode zedún duniyair e matá matá Ruáinga asé híinottú dua dui zagói. Tóile dase dabai goríbolla, hórat dibolla, hórat loibolla, sada goríbolla. Tóile fura duniyaye zin héçe daktor hána ókkol diyé, daktor ókkol buwá gorá diyé, híinor ate hase fosí dodde no de. Dabai ókkol híin añárálla buli héçe honó uggúa dabai dase, héndilla dhoóñr biyaramor dabai estemal goittó no de. Mogor fura duniyaye diyé dé, tamam zedún añárattú zorurot lage, hédun bekkún fura óibolla buli óre. Híin só mor báiyain ókkol, zin dece dece boói óre lidar ókkol guzorér, yar agottí dhoilla bodhoilla tonzim ókkol, añára hóde endilla endilla elanais goijjí diya, añára en goríyum diya, héen hoi hoi goijjíl, híin bekkúne fúinno. Ki tará e in goríbo diya. Dece dece boói tái, Ruáinga koumor fiçé uore nun tulí faille, tóile dase Ruáinga koumor lou besi faille, tarár faida de yián tará hásil goríbo de. Bilkúle bilkúl añárálla buli, hókolla buli uggúa hañi tará no maribó. Hétolla hoódde gór hone yar agottí fura diyé, tóile gór fura de de hone, iíno buzógoi. Ziín munafek ókkol eçé asé, tóile dase Ruáinga bóle hoói guzorér, hók loibó bóle hoói, híinor abas buzí zagói, abas kiyólla tuillé de yián. Allaye buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.